Talakad tamu pu at pangadyan taya pu ing orasyun, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Espiritu Santo. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting ing kasmung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu. Ngeni pung aldo, magmula ya ing kinaryo kang Apung Mamakalulu. Ring makapasubaling kapagnasan para king kinaryo nang Apung Mamakalulu for healing. September 9, day 1, para karing masakit at maka-quarantine. Nasa. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Dios na ning banua at yatu, Jesus, pibata mu ing maragul a kasakitan, bang kayan ya ing krus ning ketawan, at ikami mirinan keng masampat a kabiayan. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangit mi't aklis keka. Ding lasi pamemarusa keka, pinaku ra ka king krus antimong metung a kriminal, kinawa kang danum, at ding tampalasan dininan da kang aslam a semutan at du. Iti naman kalibakan da't pamamalka ra keka, ya ing minye kaligtasan kekami. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. King Kalbaryo tikyan da ka ring alagad mu, kayabe ya ing Indung Birhen Maria. Tinangis la kabang ikami agyang kapatak mu man lua, ala keng tatangis keka karing kasalanan mi. King kapamilatan ning Birhen Maria, aduan mi ing patawad mu't pakalulu. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Mete ka kaybat ding amanu mung Ibpa, karing gamat mu ipanibala ke ing sarili ku. Ing tabing ning templo megabak ya, ing yatu medalumdum ya, ding memarusa keka miyagdanan lang takut. Dapot king kamatayan mu, Ginu, dininan mu keng bayung bie at sikanan para tuking mipnung katapatan keka, at midinan da ke king pamanalakad mung pasibayu ibat karing mete. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Ding limang sugat nang Jesus. King sugat ning bitis nang kaili. Sasamban da ka pu kabanal-banalan a sugat ning bitis nang kaili ning Ginung Jesucristo. Pasalamat ku keka uling pibata me king uli ku, at pauli ning dayang bibu mu uli niting sugat mu. Panigapu ku, O Jesus ko, pagkamalan mu kung metung a mabie kasalpantayanan, at ipatawad mu ing sira nang panlakad ning bie kung milabas. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. King sugat nang bitis nang wanan. Sasamban da ka pu kabanal-banalan a sugat ning bitis nang wanan ning Ginu kung Jesucristo, at pauli ning sakit a pibata mu kaniti. Panigapu ku, o menatbus kaku, sugatan me ing kaladua ku king paku ning sinta mu. Pagkalam mu kaku, muku pung metung a matibe kapanaligan, at ing grasyang tuntun ku kapilan man king dalan ning mal mung kautusan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. King sugat ning gamat nang kaili. Sasamban ke pu, o kalugud-lugud a Dios, o Jesus ko, ing mal a sugat ning gamat mung kaili. At pasalamat ku keka uling tinggap me uli ning lugud mu kaku. alang-alang king dayang bibu mu uli na, pagkalam mu kung metung a malaplag a kapalsintan, at ipatawad mu ing sablang kapanalangsangan ku keka king sawil kung dapat. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. King sugat ning gamat nang wanan. Sasamban ke pu, O Jesus ko, ing kakamal-kamalan a sugat ning gamat mung wanan. Pasalamat ku keka uling pibata me uli ning sinta mu at paglunusan ku naman ing sakit a piyaku ning malugud mung Indu uli niting sugat mu. Patawaran mu ku, Ginu ku, at pagkalam mu kaku ing grasyang mibili ku king aldo ning pamanukum king gamat mung wanan, kayabe ding pinili mu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. King sugat ning katalindikingan nang Jesus. Sasamban da ka kalugud-lugud a sugat ning katalindikingan nang Jesus. O Ninung malyaring mie kabang panaun kanyang banal a santungan, kanyang kakamal-kamalan a pusu, a nu la makasaut painawa ding sablang mepili. Alang-alang king mayulagang daya at danum a sinibul kanyang katalindikingan, a mibuklat king tandus uli ning sinta mu, at pauli na ning malaing sundang a menaglus king pusu nang Maria. Pagkalam mu kaku, Ginu ku, ing patawad king sablang kasalanan ku, at pamagparati king kasuyuan keka king kaba ning bie ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke sa ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Dapat kapaglarinan. Uli ning kasalanan ku, Uli ning kasalanan ku. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kasalanan ning mabilug a yatu, Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapaliwasan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kamua at pamagtaniman. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapalmuran. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning keyalan pamangilin at kagalangan karing aldo Domingo at fiesta. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapanakawan ampong dapat a e matulid. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kanawangan ampong eskandalo. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kainan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tau. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyalansang king Santa Iglesia. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning e pamanupad king pamagkolasyon. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning dewakan ding miasawa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kabandayan ding pengari. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning e ra pamanupad ding anak karing tungkul da. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyalansang king Santo Papa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kalapastanganan a mararapat karing obispo, saserdotes, relihiyosos at birhenes a makadaun king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning keyalang galang karing pisamban. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning marok a pamanggamit karing sakramentos. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning makapangilabut a kalalangan a daraptan da ring miyayaliwang sektas a sasalansang king relihiyon Katolika. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring banal a urung sulung a lub. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring pakakalulung maghingalu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ing aslag ning dibinung mata mu, e sana mikawang kaku kapilan man, ita nikala me ing pasbul ning tabernakulo, ining salawayan kung pusu, daptan mu sa pu ing panamdaman na ning makaluku nang api ning malasinta mu, at king pamangilala na king kayalan nang pasalamat, ampong king kapanalangsangan a daraptan na, malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at meyang maghimate king sinta mu. Yanasa. Panalangin king mumunang aldo. Apung mamakalulu, minye kasngawan karing atyu king kalipitan, babie lunas karing salunan, at mapamatawad karing makasalanan. Ika pu ing panibatan ning sablang kapayapan, balikdan me pu ining alipan mung sasamba keka king mabilug nang pusu. Pagkaluban mu ku pu king grasya, bang kanita e ku malili kapilan man king tuneng dalan ning kabanalan. At danan mu ku pu ditak mu man king kekang ligaya, bang midinan yang sala ing pusu kung atyu king karalumduman. Saupan mu kung tupad mipnung kalinisan karing kautusan mu, bang apakit ku pu kekayu ing tapat kung kasuyuan at sinta keka. Ginu, pauli ning lugud mu king taung makasalanan, pisanan me ing krus angga king kamatayan. Dapot, aliwa ing beyata ning krus ing makapanasakit keka, nune ding kasalanan mi. Inaku mu ing parusang tinggap mu ing palmura, at pibata mu ing luran da ka. Agyang ala kang kasalanan pauli ning lunus mu't lugud king meto ketawan, at e biasang magbalik lub keka. Bina kang mapamakalulu, Ginu, kasumangid ning kanakung maraka at mabayat a kasalanan, pamaglapastangan, pamanalipit at pamandakurak king katuliran ding mababa kabilyan, king bie ketasan a lub at kapanyiran. Kareti ngan pu, aduan ku ing sikanan ibat kekayu, para manuman ku at manyawad-tawad keka king kanakung pamagkumpisal. At maging bunga na sana niti, ya ing tune kapayapan a likwan mu karing alagad mu, at pagnasan kung miras king pamilya ku. Amen. Amen. Tauling panalangin. O Ginu kung Dios, mayupayang Ibpa, uyab na pu ning e matating pakamal mu karing kekang lelangan, pepabal me kekami ing Ginu ming Jesucristo, bang maging sulu ne ning bie. Ing keyang penaral migdalang kasalpantayanan kekami, painturu king kekang ligaya. Ginu kung Dios, saupan yu ku pung tuntun king dalan a makapagkalam bie, at lungub king pasbul a makiput. Ipagkalam mu pu kaku ing malmung bendisyun, ba kung aligtasan ing dewakan ning yatu, at daptan iting makawili kanaku, at para kung tau king kayarian mu, at purian da ka't parangalan kapilanman. Kanita maging marapat na ku mang maniawad king kapagnasan ku kaniting kinaryo. Pamigunam. Ing larawan ning Apung Mamakalulu, ya ing larawan nang Jesus a makaburul, ing Santo Entierro. Ing makaburul a Jesus, e ya menatiling, o e ya manatiling mete, nune sinubli yang mebie. Ing panalangin tamu, e sana mapupus king pangamate nang Jesus, nune miras king pamanalakad nang pasibayu ibat karing mete ning resureksion. Ing lungkut ning tau, e ya sana mapupus king pamagmalun, nune kalupa nang Mariang indu na, at Maria Magdalena, at ding apostol, mapupus king tula, e ya mapupus king kamatayan, nune painturu ya king ligaya banua, makirake king resureksion ning Ginu. O Dios kung malang, ika ing katalan king kekeng kabiayan ampong kapalaran. Apung mapamakalulu, pakiramdaman mu ku kekang pakalulu, ibie mu kaku. Kaku ku datang ka, ulwan me ing kaladua, king dakal nang sala, kataku mayapya. Patulakan kung mienuan, lalam mung kayampunan, e mu ku pabustan, O Dios kung malang. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kumpletu ampon updated a detalye. Ding kekatamung seat number, pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan. Pakisabi mi mu naman pu, isulud yu la pung masalese ring kekayung face mask at face shields angga pung mayari ya ing kekatamung misa. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu kekayu ngan, mititipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alvis, Adier David, Zenaida David, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Silvano and Magdalena Ortega and family, Donald Dizon and family. Para king aldo anibersaryu ning karelang kebaitan, lalung-lalu na kari Maria Victoria Balasbas, JL Navarro Chapaco, Sofia May Balillo, Danica Marie Nahil, Ramon Cruz, Emilia Tulio Torres Reyes, Jenna Lynn Chapaco, Cristel Joy Dichoso. Para king pisikal ampong espiritual pamipasalamat nang Tang Pio and Mang Auring Bituin and family, para king kapaldanan pamikakatawan ampong espiritual nang Gabriel Fabella Jr., Gabriel III and Julie Fabella, Annie Wirawan Mulyadi, Ricardo Ramirez Sr., Corazon Siapongco, Manuel Bautista. Para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu, lalung-lalu na karing pamilya at kakaluguran da ri Among Noli, Among Meg, Among Mark, at Among Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Francia Mañalac, Ryan Leslie Quinto, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Mananquil, Josephine Gonzalez, Marian Mananquil, Joy Espino, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina. For good health and protection of Alex, Lair Paras, Aleri, Mirla Paras and family, Alvin, Michelle Paras and family, AJ, Jill Paras and family, Armin, Courtney Paras, Gabriel III, Julie, Cara Fabella, Kay, Javi, Javier, June, Mel, Abigail Ramirez, Ferdinand, Vicky, Cesar Ramirez, Edita, Adrian, Lorenzo, Angelica Gonzalez, Lou Bituin, Erlinda Epino and family, Rona Silva and family, Rosario Manalang de Miguelio, Sister Mirna Loy Salas, Helmi, Luises, Kayla and EJ Bituin, Paula, Alan Pita and family, Andre, Megan Bituin, Bernie, Jing, Jep and Miko Bituin, Jeannie, Mike, Calum Patridge, Bunny, Sel, Gian, Yumi Bituin, Lou, Vicky Bituin, Gina, Lee, Leo Grabarski, Sarah Gerard Santos, Josel, Grace, Ira Bituin, Andrew, Rina, Kyle, Kirsten Coro, Kelsley, Cory Windorf, Kathleen, Austin Smith, Jerry, Chato, Ryan Kinko, Eva Palma and family, Seni Capili and family, Abigail, Sofia, Alex Dorset, Gloria Kabugayan, Vicky Ramirez. Para king malalagwang kapaldanan da di Tang Pio and Mang Auring Bituin, Ricardo Ramirez Sr., Helen San Pablo, Lawrence, Renato M. Panganiban, Rodolfo Dizon, Maria Antonio, Father Rick Lusung, Joy Espino and children, Father Angel Gamboa, Amelia Messina, Kevin Pabalan, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Ben Granados, Andre Abrillo, Albert Alipio, Karen Sunga, Dustin Carl Sunga, Jovida Canasal. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Tessie Pabalan, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca Dichoco, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Thai, Antonia Reyes, Maximo Chao, Simeona, Feliciana, Cecilia, Carmen, Giancarlo Yu, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Sofia Malyari, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Eusebia, Gloria, Rowan Ramirez, Dioscoro Sr., Lucila Ramirez, Dioscoro Jr., Diosdado, Nerio Ramirez, Edgar Ramirez, Aurea Montalbo, Manolo Dizon, Elsa Diwis, Max Fabella, Deden Mulyadi, Rosario Siopongco Manalang, Raquel Manalang Davis, Roman, Elena Viray, Esther Viray, Lucia Fungo, Evelia I. Yosuico, Maria Lourdes Dizon, Victoriano Lusung, Merlinda Gueco, Juanita Puri, Rose Yabut, Alicia Viray, Evelyn David, Conrado and Estrella, Edgardo Ermelo Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Amado Calma, Milagros Amador, Juan Sikat, Teresita Sikat, Feliciano Ercilia, Milagros Gozum Bituin, Apung Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Daisy David, Keith Jerome David, Marianito Ador, Soul Nearest the Gates of Heaven, Carlito and Nicolasa Pineda, Manolito Gueco, Israel Besiawan, Amanda Corpin, Emerson Corpin, Renato de Vera, Bernardo de Vera Sr., Bernardo de Vera Jr., Lorenza de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Jonisimo Braga, Dr. Andrea Alarilla, Ofelia Rivera, Emerald Shasha Santos, Johnny Uy, Roque So, Nieves Pabalan, Amelia Mira Moneda, Rogelio Rod Ramoneda, Purificacion Pacho, Jaime Padua, Ariel Ocampo, Angel Eufemia, Telesforo Lobo, Rufina Lobo, Reynaldo Santos, Fortunato Tuazon, Juanito Tuazon, Christopher Dantes, Bonifacio Broñola, Bonifacio Broñola, Estrella Beltran, Silverio Gutierrez, Felicitas Astudillo, Orlando David, Agapito Dimabuyu, Concordia Dimabuyu, Rolando Dimabuyu, Leon Pangilinan, Sofia Pangilinan, Enrique Pangilinan, Leonila Pangilinan, Danilo Pangilinan, Magdalena Garcia, Pedro Nicdao, Belinda Cornelio, Berlito Santos, Rolando Rivera, Modesto Gueco, Benigna Tuazon, Eduardo Gueco, Vicente Gueco, Leocadia Tuazon, Amado Gueco, Herminia Gueco, Manaloto Gueco, Arthur Baltazar, Teresita Martin, Santiago Cuñapay, Eulalia Venzon, Gorgonio Marquinez, Libertado Vivar, Jose Marquinez, Rufino Bengco, Rosalia Bengco, Maria Loba Bengco, Sergio de Guzman Jr., Amelia Espiritu, Tony Espiritu, Lenlen Pasion, Corazon Tanueco. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Marvin P. Dizon. Usal na ning pamagdulap, larawan ning lugud ning Dios, larawang malapit karing pusu ming magsalbat. Kalam kang bintang kekami, bala yang maintun santungan, king oras ning karamdaman, king oras ning kaynan. Apung mamakalulu, Ginu ning pakalulu, busal ning kamatayan, bie ing amanu mu, larawan ning dalise, tapat a lugud, dakal keng pasalamat, kinayap uli mu. Beyatan ding kaladua mi, lingasngas at igagap mi. Pamikasala't kaynan mi, keka lalapit mi. Mainang kasalpantayanan, matbud a kapanaligan, kambe ning dimut ming lugud, tike arapan mu. Apung mamakalulu, Ginu ning pakalulu, busal ning kamatayan, bie ing amanu mu, larawan ning dalise, tapat a lugud, dakal keng pasalamat, kinayap uli mu. Mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu manatili kekayu. At keka antimurin. Atyu tana king mumunang aldo ning kekatamung pamagkinaryu kang Apung Mamakalulu. At kaniting aldo, pangadi tala pu ring sablang masakit at ding anggang ngening kasalukuyan maka-quarantine. Kapatad, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryu, sisian tala pamu't painggulutan ding kekatamung pamikasala at manigapu king pakalulu ning Ginu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, e ro asukat ding amanu ring angganan ning lugud para karing mibait pasibayu king bayung bie kang Kristo Jesus. Iyangat mu kami lagpas karing angganan a tatakdan na niting yatu, ban keta malaya keng lugud antimo ing tuturu nang Kristo, at atagpuan mi ing kekeng tula king kekang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Kapatad, ikayu ing balen a pepasubali ning Dios. Kaluguran na kayu at pinili na kayu. Uli nita, kailangan kayung miblas king laus pusung kapaglunusan, king ganaka at kabamanlud, king kamu at kapibabatan. Mipapanupaya kayu at mipapamatawad kapilan man atin yang paginakit ing ninuman king aliwa. Pepatawaran na kayu ning Ginu, inya ikayu naman sana mipapamatawad kayu. Idagdag yu kaniti ing lugud, uling iti ya ing bubuklud king ganap a pamisanmetung. Magari sa ganap karing pusu yu ing kapayapan nang Kristo, uling para kaniti kayu meyaus, misasanmetung anting galame ning metung mung katawan. Maging mapasalamat kayu sana. Ing amanu nang Kristo, labis-labis sanang manatili karing pusu yu. Mituturuanan kayu at miyusukan king mitmung kabiasnan, kambe ning kapasalamatan a makasalale karing pusu yu. Dalitan ye ing Dios karing salmo at himno, ampong banal a dalit. Nanu mang sabian yu o daptan, gawan yu ngan king lagyu ning Ginung Jesus, king kapamilatan na pasalamatan ye ing Dios Ibpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian ye ing Ginu, ikong anggang mangisnawa. Purian ye ing Ginu, ikong anggang mangisnawa. Purian ye ing Dios king keyang templo. Purian yu ing sikanan na karing banua. Purian ye uli ring mayupaya nang dapat. Purian ye uling sakdal ya degulan. Purian ye ing Ginu, ikong anggang mangisnawa. Purian ye king tiup ding trumpeta. Purian ye kambe ring alpa at lira. Purian ye kambe ning tambul at king terak. Purian ye kambe ring alpa at plauta. Purian ye ing Ginu, ikong anggang mangisnawa. Purian ye kambe da ring pompiang. Purian ye kambe ring makalaksing a pompiang. Purian ye ing Ginu, ikayung sablang melalang. Purian ye ing Ginu. Purian ye ing Ginu, ikong anggang mangisnawa. Alleluia, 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 alleluia. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, Ikayung makiramdam kanaku, sasabian ku kekayu, luguran yu la ring kekayung kasalang. Daptanan yung mayap ding masama kekayu. Panuanan yu la ring manyumpa kekayu, at ipanalangin yu la ring manabusu kekayu. Nung timpaling de ing pisngi mu, iyarap ya naman ing kasumangit. At nung kuanan de ing kekang balabal, ibie me pati na ing kekang baru. Ibie mu kaninumang manyawad keka ing adua na, at nung kuanan ne ning aliwa ing bandi mu, e mu ne pasubli. Daptan mu karing aliwa itang buri mung daptan da keka. Nung ding malugud kekayu, ila mung luluguran yu, bakit manaya ko pang ablas? Agyang ding makasalanan, kaluguran da la ring malugud karela. At nung ding daraptanan yung mayap, ila mu retang darapat mayap kekayu, bakit manaya kayung ablas? Agyang ding makasalanan, daraptan da ita. At nung ding makapamayad, ila mung paparaman yu, bakit manaya kayung ablas? Agyang ding makasalanan, paparaman da lang ring kalupa rang makasalanan, balang makasingil. E makanyan, sukat yu lang luguran ding kekayung kasalang at daptanan mayap. Mamaram kayu at e na kayu manenayang mibayaranan pa. King anti kaniting paralan, tanggap kayung maragul a ablas, at maging anak na ko ning kakatas-katasan a Dios, uling maganaka ya agyang karing alang pasalamat at marawak. Maging malunusan kayu, nung makananu yang malunusan ing Ibpa yu. E yu atulan ding aliwa, at e na kayu naman atulan ning Dios. E ko mamarusa, at ing Dios e na ko parusan. Mamatawad kayu, at ing Dios patawaran na kayu naman. Dinan yu la ring aliwa, at ing Dios dinan na kayu naman. Tanggap kayu king ustung takal, masaksak, dakal, at maglapo ing miyabie kekayu. King sukad a pinyukad yu karing aliwa, karin na kayu naman sukdan ning Dios. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. As of yesterday pu, the last time I've checked, atin tana pung 219 million COVID cases king mabilug a yatu, at migit 4 a milyun ding mewala na bie. At keti pu Pilipinas, nung e ku pu magkamali, napun atin tamung migit 12,000 cases. King kabuuan, atin tanang 2.12 million cases at halus 35,000 na la ring mewala bie. Aldo-aldo, parakal nong parakal ding sasakit. Apansinan yu pu, mekaba nong mekaba ding kekatamung mass intentions. Halus 10 minutes la, dakal tamu pangadi balang misa, sobra no karakal ding sasakit. Ngaku pin pung sinabi kanita, nung dati, akakit ta la mu, ababalitan ta la mu ring sasakit. Ngeni, ali, kilalang kilala ta na la, kapamilya, kamag-anak, kaluguran, siping bale, kayabe obra, o kaya mapalyaring itamu mismu mesakit at masakit ngening kasalukuyan. At nung dati, ring sasakit, metung ya mu, ngeni pu ali, buung pamilya na, at kayabe pati ring makalunus a anak a malati. Ala ya talagang pipilinan ing virus a ini. Itang metung ku pung kakilala nganang sinabi kanaku, "Among," ngana, "sobra ku pung mebigla king milyari king pamilya mi. Bagus," ngana, "sobrang kaingat mi na at e ke talaga luluwal king bale." Inya kaniti pung aldo, kapatad, pangadi tala ring e gana-ganang masakit, ding kasalukuyang atyu karing ospital at karing sablang quarantine facilities, pati na pu ring atyu king bale, at detang pinili rang mag-isolate uling mika-close contact la karing COVID positive. Misan pu, atin kung kakilala, papangadi ne ining kakilala na naman a kasalukuyang masakit. Dapot mebigla ku, uling bayu ke pu mikawani, nganang sinabing patagal. "Among," ngana, "ustu ya kanyan. Marok yak si ugali, anti ne mung mipaparusan kanyan. Pangit kasi ang kanyang ugali, parang pinaparusa na lang siya." Wa pin, dakal kekatamu, makanyan tamu pamisip. Sasakit yang metung a tau, anting kaparusan king kayang matsurang dapat at panugali. Sasakit ya, uling makasalanan ya. Agyang pung inyang panaun nang Jesus, e wari makanyan ing pamaglalawe da karing taung sasakit. Masakit, masakit ing masakit kanita. Ing sakit, lalawen de anting kaparusan king Dios. Ing nanumang kapanandaman, lalawen de anting pamikasala. Inya, ing taung masakit para karela, tau yang makasalanan. O kaya, nung aliwa man yang makasalanan, ding kayang pamilya, o ding pipumpunan la, ilang makasalanan, inya pin iyang mamayad king pamikasala ra. Inya pin pu apansinan yu, potang i Jesus, magpakayap yang masakit, nanung kadalasang sasabian na? Kinayap na ka, e na ka mikakasalang pasibayu. Kapatad, ing ebanghelyu tamu pu ngeni, papalino, paganaka na kekatamu, ing Dios, e ya mahilig mamarusa. Ing utus na pa pin kekatamu, ing luguran ing balang metung, agyang detang taung e kalugud-lugud, agyang detang masakit pakiabayan, agyang detang taung matsura dapat. Inya pin pu, kekayu ngang sablang masakit ngeni, e na katamu paparusan at pasakitan ning Dios, e mua kekatamu, e ya tatabug kekatamu, agyang makasalanan tamu, e na katamu gulutan, mas maragul pa murin ing pakalulu na. Metung yang Apung mamakalulu. Buri na naman ing mipakayap tamu, ing salese tamu kabilyan at akayabe talang pasibayu ring kekatamung pamilya. Kekayu ngan pung masakit at magdili-dili ngeni, idaun ta ngan ing e gana-ganang daralanan tamu, sakit, lungkut, pamangulila king Dios. Ngening masakit tamu, makiagum, makiabe tamu kang Jesus, a misakitan mu naman inyang mipaku ya king krus. At imbis na lawen taya anting kaparusan, ining daralanan tamung kasakitan, lawen taya anting pamakitagun bang kanita panamdaman taya ing makaulu nang lugud ning Dios, at bang kanita mas lalu tamung lumapit a lub keya. Wa, mapalyaring maka-quarantine tamu, pero e ta naman talaga magdili-dili. Atyu ing Dios magbante kekatamu. Atyu la ring kekatang pamilya, atyu la ring kekatang kaluguran, atyu ing mabilug a Santa Iglesia, ban mangadi at makiagum pu king kekayung kasakitan. Katataulian, pota sanang lulungkut tamu, itamung sablang masakit at maka-quarantine ngeni, ing Dios yang magdalang saya kekatamu. Potang mimina at masisira ta na lub, ing Dios ya sanang mamie sikanan kekatamu. Potang manandaman tamung sakit, ing Dios ya sanang mamie kapasnawan at pamipakayap kekatamu. Ing Dios, Dios ne ning pakalulu, e kaparusan, inya pin ya ing kekatamung Apung mamakalulu. Amen. Sundu talang ipanalangin ding sablang masakit at manigapu tamu king Dios, nga tamung manalangin, Ginu, saupan mu kami. Ginu, saupan mu kami. Para king Santa Iglesiang mipagkatiwala king obra ning pamikapagkasundu at kapayapan, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para king kekatang kapamisanan, misaup-saup ta sana para king pamagbalik da lub ding sabla, king pamanumbalik da pusu, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para karing marimla king kasalpantayanan, pibatan ne sana ning Ginu ing balang metung karela, at dinan pamikatagun makisanmetung king banal nang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para kekatang makatipun keti, atuparan ta sana ing utus nang luguran tala ring kekatang kasalang, daptanan mayap ding masama kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para karing sablang masakit pauli ning COVID-19 virus, mananu na sang mipagkaluban lang sikanan at masanting a pamikakatawan ban alabanan iting virus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para karing sablang maka-quarantine pauli niting pandemya, midinan la sang masikan a pilubluban king panaun ning kapikakanuan, pauli ning pamikasalamuha da karing mika-virus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, manatili ka sana libutan mi, at pamilatan mu ring panalangin mi arapan ning Ibpa, ban ipagkalub na ing sabla ming panigapu, ngeni't kapilan man. Amen. Malu kami ngan kabilyan ding kekaming daralanan, ing bukud ming kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, painan ning kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan. Sabla mi ngan pipagalan ding kekaming kabiayan, ing bukud mung paninasan, keka la sanang katulan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, painan ning kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana reting ain a darala mi king kekang altar, at gawan mu sanang sakramentu ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing meto yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka't pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya, layun makiabe, alang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngan masayang kakanta. Banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka maligaya. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Apakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misalu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Santo Papa, i Florentino, i Pasiano, ding kekaming obispu, at ding sablang obispu, i Apung Noli ing kekaming kura paroko, i Apung Meg, i Apung Mark, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen de los Remedios, kambe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Anting metung a pamilya, manalangin ta king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pabayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya pu manatili kayu kareng puestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at iyatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu naman espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung king lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ing bie metung yang pamalintun, kanwanan at e mipaindatun. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasiknangan mu kami kaniting saup king kekaming kaligtasan, kapamilatan niting Eukaristia, pagkaluban mu sanang alang patanat a panyulung ing tune kasalpantayanan king mabilug a yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King mitmung kapakumbaban, siklaud tamu at aduan ta king Dios ing pupusanan na iting pandemya. Alang anggang Ibpa, ban ausan me pansin ing tau, pepatuknangan me saugli ing kimut ning yatu, pepatahimik mu ing kainge, a ikami mismu ing makirapat. Pepagkulungan mu ke bale mi, ban panintunan da ka ngeni. Pepakit mu kekami ing alang kwenta ing upaya at sikanan mi. Mibagsak ing ekonomiya, mengasara la ding pipagobran, dakal mengalako obra kekami, at siniklaud keng pasibayu ban manyad milagru, uli na ning daralanan mi. Pigmaragulan da ka, at inisip ming ing sablang atyu kekami, ibat mu king sarili ming kapagalan. Akalingwan mi na nung nanu kami ngeni, at nanung atyu kekami, ibat ngan keka, at uli na mu ning grasya mu't pakalulu. Siguru, Ginu, iting kapagsubukan a daralanan mi, yapin ing pakalulu mu, dapot makapanpan mu. Siguru, iting virus, metung yang paralan mu, balang dalise, at luminis ding kaladua mi, ban makapagbalik keka. Mananasang pauli na niting panalangin, misasanmetung ke pusu, at mitait king panalangin, manyad king pakalulu mu, at kapaldanan kaniting virus. Sana, Ginu, ilako mu ne iting virus king yatu. Ibpa, e ka sasawang manaya kekami, patawaran yu kami, neng e mi pansin, at e ke makiramdam king aus mu, uling meging keng makasarili, at akalingwan ming ika ing Dios mi. Yagkas mi ing amanu mu, at mipaldan la ring kaladua mi't katawan, at ing buung yatu. Iti aduan mi keka, o Ibpa, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Apung mamakalulu, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong pamilya, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Para apanatilian tamu ing istung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pung manatili tamu karing pwestu at panayan tala ding usherettes. Ituru da pu kekatamu ing istung dalanan palual king kekatamung pisamban. Paganaka mi pu na e la kakalingwan babaldug ding forms king kaun a makakabit lele da ring pasbul. Dakal pung salamat. Dios na ning banua at yatu, Apung mapamakalulu, king sabla kung kamalian ku, nanu man sang sala ku, ibie mu ing patawad mu kening lelangan mu. Ing king grasya ning Dios, kung saup king kaynan kung lubus. Ala kung pikaganakan king nanumang pasiwalan, at e ku pitatakutan ali ku at ding kasalang, nung king pusu ku daralan king Dios itang kalang. Apung mapamakalulu, ipagkalam mu pu kaku, bendisyun at lunus mu bang tula kamtan ku. O Dios kung malam, ika ing tatalan king kekeng kabiayan ampong kapalaran. Apung mapamakalulu, pakiramdaman mu ku, kekang pakalulu ibie mu kaku. Kaku pu datang ka, ulwan me ing kaladua king dakal nang sala, keta ku mayapya, patulapan kung mienuan, lalam mung kayampunan, e mu ku pabustan, O Dios kung malam. E ka Sisipan.